السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. التلاميذ الأعزاء، نتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير من هذا الفيروس كورونا المستجد. Dans cette séance, je vais vous présenter une série d'exercices avec correction de la leçon des instruments optiques. On commence par l'exercice 1. Complétez les phrases en utilisant les mots de la liste suivante: les yeux, renversés, rayons de lumière, le cerveau, la rétine. A. Pour voir un objet, des rayons de lumière, des rayons de lumière issus de l'objet doivent pénétrer dans les yeux, de l'observateur. Sur la rétine, se forme une image renversée de l'objet regardé, et c'est le cerveau qui l'a redressé et l'identifié. On passe à l'exercice numéro 2. Pour bien voir un insecte de taille AB égale 2 mm, Zakaria utilise une loupe de divergence C égale 20 dioptries. Zakaria voit une image assez nette lorsqu'elle positionne la loupe à 1 cm de l'insecte. يعني هنا في هذه الحالة OA كتساوي 1 cm. Quel est le type de la lentille constitue la loupe? Donc la loupe constitue une lentille convergente. Calcule la distance focale de la loupe. La distance focale calculée par cette relation. Deuxièmement, on sait que C égale 1 sur F, yani F égale 1 sur C, c'est-à-dire F égale 1 sur 20 égale 0,05 mètres. نحولوها للسنتيمتر، يعني غتعطينا F égale 5 سنتيمتر. هذه هي لا ديستانس فوكال، يعني في هاد الوكا هذا OF بريم égale OF égale 5 cm. Troisièmement, schématiser la situation en représentant l'insecte par un segment fléché perpendiculaire à l'axe de la lentille, puis trouver la taille de l'image de l'insecte en utilisant l'échelle proposée. إذن تقريبا هنايا verticalement 2 ملم غادي نمثلوها ب1 سنتيمتر، و horizontalement يعني 1 سنتيمتر كيعطينا 1 سنتيمتر. إذن كيبقى السلم حقيقي في horizontalement. إذن هنا غادي اون تراسي هاد. إذن OA كتعطينا 1 سنتيمتر، المسافة بين العدسة والشيء، والطول ديال AB غنمثلوه بواحد سنتيمتر باعتبار السلم. إذن غادي نرسمو العدسة، نديرو فيها تقريبا 4 سنتيمتر. ها هي 4 سنتيمتر، ولا مواتي ديالها هي، دونك إلا خدينا 4 سنتيمتر ها هي، يعني لا مواتي في دو، المركز غيكون في دو كومسا. هادي عدسة مجمعة، هنا غادي يكون المركز O، وغادي نرسمو العمودي على العدسة والمار من O. إذن كما كتلاحظوا هاد الخط هذا كنجيبو مع هاد المستقيم هذا مع العدسة، وبالتالي غيكون عندي تعامد.
بدون استعمال الكوس. إذا غادي ديجا لقينا في المسافة البؤرية اف كتساوي 5 سنتيمتر، او ا فيها 1 سنتيمتر، و ا بي فيه 1 سنتيمتر. إذا غادي نديرو الإنشاء الهندسي، غادي نحددو البؤرة، يعني 5 سنتيم هي هادي. إذا هادي هي اف بريم، المماثلة ديالها هي اف، هي اف. غنوضعو الشيء ا بي هو هذا على بعد 1 سنتيمتر، يعني او ا. إذا غادي الطول ديالو 1 سنتيمتر عمودي كذلك. إذا خص الخط هذا يجي سوبربوزي مع لاكس اوبتيك. فوالا. إذا غنرسمو الشعاع، هذه هي النقطة بي. إذا غنرسمو الشعاع الموازي للمحور البصري، والمار من البؤرة الرئيسية الصورة اللي هي اف بريم. إذا غيكون هكذا. هنا غادي يكون امتداد الأشعة، حيتاش التقاطع غادي يكون جهة الشيء. بالتالي غنرسمو عاوتاني الشعاع المار من المركز البصري و بي. إذا هو هذا، وغادي يتقاطعو هنايا. هنا فين غتكون الصورة، خطوط متقطعة كذلك. هنا غتكون بي بريم، وهنا غتكون ا بريم. وبالتالي لقينا صورة فيرتويال، اون ايماج فيرتويال droite plus grand que l'objet. إذا بغينا نشوفو هنايا puis trouver la taille de l'image. إذا غادي نشوفو لا taille de l'image شحال فيها. تقريبا فيها 1.5 سنتيمتر. إذا تقريبا ا بريم بي بريم كتساوي 1.5 سنتيمتر. رابعا، combien de fois l'image est plus grand que l'objet. Quatrièmement, a prime b prime sur ab كتعطينا 1.5 سنتيمتر ديفيزي بار 1 سنتيمتر. اختزلو بالسنتيم مع السنتيم غيبقى لنا 1.5، يعني ا بريم بي بريم كتساوي 1.5 ا بي. وبالتالي لا طاي ديال de l'objet ou bien de l'image est supérieure de 1,5 que l'objet. يعني تزاد واحد النص، بحال قلنا تزاد نصف الطول ديال الشيء. إذا on passe à l'exercice suivant. L'exercice numéro 4 ou bien 3, exercice 3. Sur le schéma ci-dessous, on a indexé les principaux constituants de l'œil. Attribuer à chaque numéro le nombre correspondant, la cornée, le cristallin, l'iris, le nerf optique, la rétine. إذن واحد سي ليغي، I pupille, deuxièmement on le cristallin, 2, 3 le nerf optique, 4 la rétine, 5 c'est la cornée.
5 c'est la cornée, القرنية. On passe à l'exercice numéro 5. Parmi les yeux schématisés ci-dessous, indiquez celui qui est trop convergent, trop divergent, ou bien c'est normal. Il y a 1, 2, 3. Il y a parmi ces 3 images l'œil normal. Alors, l'œil 1, exercice 3, ou bien 4. Exercice 4. L'œil 1 est trop divergent. يعني هنا كتكون l'image يعني se forme derrière la rétine. 2 sur la rétine. Donc 2 c'est l'œil 2 est normal. L'œil 3 est trop convergent. Trop convergent. L'image ou bien l'intersection des rayons se forme devant la rétine. Il y en a sur la rétine, il y en a derrière la rétine. Deuxièmement, indiquez le nom du défaut de la vision dans le cas où il existe et le type de lentille qui permet de corriger ce défaut. Il y a le défaut qui est 1 et 3. Donc là c'est 1, c'est 2. L'œil 1 et hypermétropie. Hypermétropie. Ce défaut est corrigé par une lentille convergente. Une lentille convergente. يعني غادي نديرو هنايا واحد لا lentille convergente comme ça, la correction pour que l'image se forme sur la rétine. يعني باش يتجمعوا الاشعه هنايا sur la rétine. L'œil 3 et myope. Ce défaut est corrigé par une lentille divergente. يعني غادي نديرو هنا واحد لا لونتي اللي هي divergente comme ça.
باش الأشعة يتفرقوا وليماج سو فورم سيغ لا ريتين هنايا. فوالا، إذا نتمنى أنكم استفدتوا من هاد السلسلة مع التصحيح. اللي عنده شي تعقيب أو إضافة يكومونتي في لا فيديو. ما تنساوش تابوناو في لاشين مع تفعيل الجرس للتوصل بالجديد.